Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata siparangehononta dohot sihaholongonta laos turpuk jamita di Minggu Rogate di tanggal 25 Mei 2025, tarsurat di buku Panurirang Jeremia, bindu 29, mamungka sian ayat 7 sahat ro di ayat 14. Hujaha ma tu hita saluhutna, songon on ma tarsurat disi. Ringkoti hamu huhut hasonangan ni huta babongamuna na hubahen i. Jala tangiangkon hamu nasida tu Jahowa. Ai molo marhasonangan huta i, marhasonangan ma dohot hamu. Songon on do hata ni Jahowa Zebaot, Debata ni Israel: Unang olo hamu pabotobotoon ni panurirangmuna manang pangaruding angka na di tongatongamuna. Jala unang patangitangi hamu nipi angka na nipimuna. Ai sipaotooto do na sinurirangkon nasida tu hamu marhitehite goarhu. Ndang Ahu marsuru nasida, ninna Jahowa. Ai songon on do hata ni Jahowa: Molo dung gok na 70 taon i di Babel, debatangku ma hamu dohot pasintongkon tu hamu bagabagangku na denggan i, asa mamboan hamu mulak tu inganan on. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa. Sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. Jadi pajoujouonmuna ma Ahu, huhut laho hamu martangiang tu Ahu, gabe tangihononku ma hamu. Jala luluanmuna ma Ahu laos jumpang hamu, molo tung dilului hamu Ahu sian nasa rohamuna. Jadi jumpang hamu ma Ahu, ninna Jahowa, jala mulak bahenonku angka na tarbuang sian hamu, jala papunguonku hamu sian saluhut bangso parbegu dohot sian saluhut inganan hatambolonganmuna na sai laon na hubahen i, ninna Jahowa. Jala mulak hamu boanonku tu inganan haborhatanmuna hian laho tarbuang. I ma sahatna. Horas ma di hita. Mauliate ma di Tuhanta, pajumpang hita muse, ndang marsaor di tongatonga ni konven on. Tarbege do ma, ninna i. Horas ma di hamu angka inanami, parhundul ni bangunan na tingki on. Hubereng songon na so sigar do parrohaanmuna. Na boha do i? Tatangihon ma turpuk on, anggiat laho menyegarkan parrohaanta dohot partondionta muse. Manangiangkon hasonangan tu huta. Sahalak na bisuk na margoar Pierre Duplessis-Yaman songon on. Telepon pertama tanpa kabel diciptakan oleh Allah. Dia menyebutnya dengan doa. Yang sangat jauh berbeda dengan telepon genggam yang kita pakai sehari-hari pada saat ini. Dia tidak akan pernah kehilangan sinyal, dia tak akan pernah kehabisan baterai, dan tidak usah diisi ulang tentang pulsa ataupun paket data. Ndang porlu be on dicas. Alani didok ibana, silahkan untuk menggunakannya dalam kehidupan sehari-hari. I ma na digoarna nangkin tangiang. Hombar hurang lobi songon i ma amang inang, bangso Juda na tongon tarbuang di Babel. Disosoi, ditongos panurirang Jeremia suratna i mangido asa ditangiangkon bangso Juda huta na inganan nasida na tarbuang i ma Babel. Alai ndada holan kitab i. Naeng lobi umbagas naeng dohonon ni panurirang Jeremia, asa ditangiangkon na niulana i dohot diulahon na tinangiangkon nasida i. Lapatanna, ndang na laho na naeng asa manjujui Debata, patupa na hinirim ni roha nasida bangso Juda i. I do asa ditodai panurirang Jeremia nasida, asa renta ma parsaoran ni ngolu ni nasida siganup ari, songon parsaoran nasida di tonga-tonga ni huta bona pasogit nasida i, ala tongon nasida tarbuang di tano Babel. Ditodai panurirang Jeremia asa unang marsak, asa unang holso jala holsosaor. Dan walaupun secara natur manusia, molo diposisihon ma i, tabayangkon ndang mungkin so holsosaor, ndang mungkin so holsoan, ndang mungkin so marsak di habuangan i. Alai i ma sosososo ni panurirang Jeremia tu bangso Juda na tarbuang di tano Babel. Borhat sian na masa i ma ditodai panurirang Jeremia nasida, didok nangkin di ayat 2 i, unang olo hamu paoto-otohon ni panurirangmuna manang pangaruti angka na di tonga-tongamuna, jala unang patangi-tangi hamu nipi angka na di ipimuna. Ala adong sian hatorangan ni panurirang pargapgap i didok songon on: Ia habuangan na masa tu bangsomuna i, holan sangkidop mata do i. Jala adong muse na so olo manjalo habuangan na pinatupa songon uhum ni Debata, na so olo manjalo tu habuangan i gabe mangalo ma tu bangso Babel. Ala so diboto nasida panurirang i, panurirang pargapgap na mandok i. Sai diringku nasida ma i panurirang na haposan na sinuru ni Debata. Diasupi na deba ma asa dialo bangso Babel. Sai dibeta-betai ma. Asa marhite i ma didok Jahowa ma tu nasida marhite panurirang Jeremia i: Ai sipaoto-oto do na sinurirangku nasida tu hamu marhite-hite goarhu, ndang ahu marsuru nasida, ninna Jahowa. Laos udut ni pandohan i muse didok: Ai nunga diburu Jahowa sahat tu 70 taon. Jala dung pe opat tingkian i ro ma Ibana mangibari uhum mambuat mulak bangso. Pandok panurirang pargapgap i, santongkin do i sangkidop mata. Jala molo so tarjalo rohamuna, ba alo hamu ma bangso Babel i. Hape nasa na mangalo bangso Babel, dos do i songon na mangalo Debata. Asa molo pe ingkon na dao nasida di habuangan Babel, pola sahat tu 70 taon lelengna manaon nasida. Asa naeng ajaran ni Debata do nasida, ia partingkian i nunga tangkas disangkapi Jahowa. Ai sangkap hasonangan do tahe, ndada sangkap hamagoan. Laos asa disi ma diajari bangso Juda i, Debata sandiri do mangalehon ujung ni na hinalungunhon ni bangso i. Hamubaon do na hinirim ni Debata sian bangso Juda i. Asa unang sai mangeton tuk do gogo dohot pingkiran nasida laho mangkalabuti dirina sandiri. Sian hamubaon i ma dihirim Debata. Sai ma holan tu Debata Jahowa nasida mangalualu, huhut marpanungkun dia dope sipamubaon ni bangso i, na laho sipatupaon dohot sibahenon ni Debata. Asa olo ma nasida paturetureon sahat tu hatuaon na pinatupa ni Debata, asa mulak muse nasida sian habuangan i. Alani i ma hamu angka dongan saporseaon, laos di bona ni bagasan ni Debata. Amuriran pargak itu didok, topik do i. Hape nga ketentuan ni Debata 70 taon ini. Di ayat 13 didok, molo tung dilului hamu ahu sian nasa rohamuna. Artina amang inang, sian ayat 13, ndang margaitgait pe mangido tu Debata. Ndang holan na ringkot dilului ni jolma i mangido tu Ibana. Alai na tangkas dipangido di tangiangna, dia do na hinalomohon ni Debata. Lapatanna, na martangiang ndang na mamaksa Tuhan i mangido di bagasan tangiang. Unang ma dipangke tangiang laho pasombu bagasna, jala unang dibahen Debata suhut na ringkot di boru ni jolma i sandiri sian na mangido asi ni roha ni Debata. Na martangiang dos do i mangido asa saut lomo ni roha ni Debata. Jala i do tangiang na niajarhon ni Tuhan Jesus tu angka siseanna. Hamu dongan sahaporseaon, laos diajari turpuk on ma hita sadari on taringot tu partangiangan, huhut mangkaringkothon ngolu na martangiang. Na parjolo, angka na marsitutu martangiang tu Debata, sai pamujion do na haruar sian ngoluna sandiri. Molo pe suhar sian na pinangidona di tangiangna i, ndada gabe madabu i tu angka pangujuna, ndada gabe madabu i tu pandeleon manang gabe madabu sian Debata. Gariada ni ari holan i ma gabe na solhot ibana asa diboto aha do na hinalomohon ni Debata. Na paduahon, martangiang tu Debata patupahon hadirion ni sasahalak do i di adopan ni Debata. Ai laos di bagasan tangiang do sasahalak i mandok mauliate, paboa na sian Debata do haroroan ni sandok ngoluna. Mananda pambahenan ni Debata. Molo tadok mauliate, laos disi do muse dipangidohon pangaramotion ni Debata di sude parngoluonna di bagasan tangiang i. Na patoluhon, martangiang lapatanna mangoloi Jahowa. Tandi do ngolu ni angka simartangiang. Bahat pe angka parungkilonna, ndang gabe sumurut ibana sian asi ni roha ni Debata. Songon di endenta 487 ayat 2 didok, nang hira-hira mogap dibahen sitaonon i, marsinggang do ibana managam Tuhan i, dung jumpang pe tingkina, sumurut arsak i, tarapul ma rohana dibahen Tuhanna i. Mangoloi Debata, patuduhon hadirionna di adopan ni Debata. Tandi do ngolu ni sipartangiang i. Asa molo sahira na suhar ngoluna di bagasan tangiangna i, asa sabar ma ibana, sonang jala dame parngoluon ni sipartangiang i. Ai nunga diida ibana, ndada holan dirina be na mangadopi angka hamaolon i, bahwa Tuhan pasti akan ikut ambil bagian. Rap marsirangkup do rap dohot Debata laho mangadopi angka sitaonon i. Na paopathon, sai jumpangan do jolma na mangido tu Debata, dan yang pasti ndang tarhirim di ngoluna. Ai haporseaonta do mandok sai na tulus do pardalanan ni jolma na pasahat dirina parngoluonna tu Debata. Jala gok pujipujian dohot las ni roha do jolma na mangkangoluhon ngolu partangiangan. Palimahon, dao do mangoli na sinangkapan ni Debata sian sangkap ni angka jolma. Alani i ma gabe tadok mauliate tu Debata, alani naung nijoloan i pasingkophon parngoluonta. Di bagasan tangiang i do tausehon saluhut isi ni rohanta. Di bagasan tangiang i do tapasahat saluhutna angka holso, angka na taparsinta. Jala pos ma rohanta, diholon ni Tondi i do hita pasahathon nasa na tapangido di bagasan haporseaon. Alani i rap ma hita martangiang mangido tu Tuhanta asa dame, demak, nang sonang ingananta nang pardalanan ni ngolunta. Amin.